Cadochi Kock, cu deporte. E comisionado di NBA Adam Silver a bisa awe na medio di comunicacion cu e doño di LA Clippers, Donald Sterling, ta wordo suspendi pa bida pa su comentarionan racista. Sterling no por drenta ningun instalacion di liga, acudi na reunion y drenta den contacto cu su personal, incluyendo esnan di Clippers. E no por presencia ningun wega ni train y no por tuma ningun decision den franquicia di California. Y e biyonario Sterling tin un boete di 2.5 miyon di dollar. Wow! Y RCA a celebra Dia di Rey cu exposicion di portret y wega di domino. Diasabra atardi a cuminsa cu exposicion y tambe wega di domino entre veteranonan di Dakota y esnan di RCA, unda cu ta reina un dushi ambiente. E veterano di Dakota ta gana RCA den domino 21-18. Y awor nos ta continua un tiki den otro ambiente, cu e exposicion di trempan caba, mi bisa prome cu nos a habri exposicion Equatoria, tabatin hende caba, cu ta bin bishita, saca portret y aprecia tur e material cu tin, otro ta trece tambe material cu nos mester pone ainda. Y ja, bou dak tin un bon wega domino nan, entre grandinan, y riba veld tambe nos tin tres wega VTV, dus un bon ambiente. Di RCA ta sigui traha riba bos nan mes fundraising. So, mi ta asina tin cu wordo asina, no? Si, e actividad aki sigur sigur ta yuda na bar, bo cushina. Dus esey ta loke nos mester haci regularmente. Nos plan ta grandi cu e club. Logicamente, riba fundraising so no ta logra, pero esey ta un comienso, ban mantene e club y traha pa mehora, no? Cada bes e club ta bira mas bieu, dus cada aña e forsa di mantencion ta bira mas grandi, pa por verf, trobe, drecha, tur asina, no? Pero bon, mester keda actividad regularmente pa por cubri e gasto, no? Directiva den su totalidad, e encargo ta funcionando manera? Si, e directiva ta bon. Sabe cu eigenlijk e directiva aki ta cabando di dos periodo, na juni, y awor nos lo yama reunion general. Mi por bisa cu caba cu si tin hende interesa pa join bestuur, nan ta welcome. Nos lo saca den corant tambe, na su debido tempo. Y na juni nos yama reunion general y sigur nos ta habri pa hende young of hende di edad tambe, cu tin gana traha, cu tin gana move, y asina cu nos por sigui yuda e club adilanti, no? Bon, tremendo dia di RCA. Ta ey, awe Ronnie ta liber, ma ta festeha cu Heat, e prome ekipo cu clasifica pa cuarto di final. Y tin cu celebra, pasobra e ultimo pa celebra tambe, son team, aki tocaba pa Heat. Aishel?